Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Иахьа, лаҵарамза 9, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира амш ныҳәа азгәарҭеит адунеи атәылақәа жәпакы рҟны. 73 шықәса ҵит аибашьра ду еилгеижьҭеи. Аҭоурых аҟны зегь реиҳа ишьаарҵәыратәу аибашьра Аԥснынтәи иалахәын 55 нызқьҩык инареиҳаны. Рыԥсы ҭаны изыхнымҳәит 17 500-ҩык. 22-ҩык Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахеит. Хҩык иранашьоуп Ахьӡ-аԥша аорденқәа зегьы. Сынтәа Аԥсны Аиааира ду амш иаԥылеит 25-ҩык аибашьра ду аветеранцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәеи Аԥсны жәлари Аиааира амш рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу ҳветеранцәа! Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иԥшьоу Аиааира амш. Наунагӡа ахашҭра ақәымкәа иаанхоит асовет жәлари асовет архәҭақәеи анемец фашисттә мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы ақәԥараҿы иаадырԥшыз агәымшәара. Миллионҩыла рхы ақәырҵеит аҭынчра, ахақәиҭра. Ҳара агәадура ҳнаҭоит аԥсадгьыл ду ахьчара иазкыз ашьаарҵәыратә мҩа хьанҭа фырхаҵарала иахьанысыз Аԥсны аҵеицәа нагақәа зықьҩыла. Мҽхакыла егьырҭ атәылақәа раасҭа акырӡа ишеиҵазгьы, Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа хьӡырҳәагақәа 22-ҩык рҽаԥсартәит Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа ахьӡ ҳаракқәа. Урҭ хьаҵрак ҟамҵакәа хацәнымырха еибашьуан еиуеиԥшым афронтқәа рҿы. Рыхьӡ кашәара ақәымзааит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз зегьы. Агәамчи ашықәсынҵыра дуи Анцәа ишәаҭәеишьааит аныҳәа ду иаԥыло аветеранцәа. Иҟалааит аҭынчра, аманшәалара, ишәҭыкакаҷлааит ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Абас аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини Аиааира амш иазкны адныҳәаларақәа еимырдеит. Гәадурала иаҳгәалаҳаршәоит Аԥсны 22-ҩык Асовет Еидгыла афырхацәеи хҩык Ахьӡ-аԥша аорденқәа ркавалерцәеи арратә ҳамҭақәа ирыԥсахаз 30 нызқьҩы инареиҳаны аибашьцәеи ишрыԥсадгьылу ҳәа азгәеиҭеит адныҳәалараҿы Аԥсны Ахада. Рауль Ҳаџьымба аветеранцәеи урҭ рҭаацәеи ирзеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара, ашықәс нҵыра ду. Ҳара иаҳуалуп аԥхьаҟатәи абиԥарақәа ҳабацәеи ҳабдуцәеи рфырхаҵаразы агәалашәарақәа рымдара ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы ишазгәеиҭаз еиԥш, лаҵарамза 9 рзы ҳара ҳаҭырла иаҳгәалаҳаршәоит адунеи ауаатәыҩса зегьы аԥсадгьыли афашизми иацәызыхьчаз ҳабацәеи ҳабдуцәеи ргәымшәареи рфырхаҵареи ртәы. Урыстәыла Ахада агәрагара ааирыԥшит аиҳабыратәи абиԥарақәа зышьаҭа ркыз аиҩызареи аицхыраареи ртрадициақәа аԥхьаҟагьы аԥсуа-аурыстә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ишацхраало азы. Владимир Путин Аԥсны инхо аветеранцәа зегьы ирзеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дырԥылеит аибашьра ду аветеранцәа. Урҭ хаҭа-хаҭала Аиааира амш рыдиныҳәалеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа шьыжьнаҵы идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. 73 шықәса раԥхьа игаз Аиааира рыдныҳәало Аԥсны Ахада аветеранцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи агәамчи, иазгәеиҭеит аибашьра аамҭаз дара иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рыхәашьара шыуадаҩу. Вечная слава защитникам Отечества, сумевшим разгромить нацизм и открывшим грядущим поколениям возможность для свободной жизни и развития. Дорогие ветераны, мы счастливы, что можем лично поздравить вас с этим великим праздником. Нам хочется, чтобы ещё многие годы мы отмечали этот великий праздник вместе с вами. Огромная благодарность вам за ваше бесстрашие, самоотверженность, мужество. Вы учите нас умению любить свою страну и не жалеть себя для её развития и благополучия. С Днём Победы! Счастья вам и долгих лет жизни! Аветеранцәа ирзыҟарҵаз адныҳәаларақәа ҭабуп ахырҳәааит, Аԥсны иқәынхо зегьы ирзеиӷьаршьеит аамҭа бзиеи ақәҿиарақәеи, иара убасгьы ирыцеибашьуаз рҩызцәа ирыдырныҳәалеит Аиааира ду амш. 51 азыҳәан ҳазқәымгәыӷӡоз аныҟала, абџьар кны игылаз зыԥсы ҭаны иҟоу абра иаҳаҟоуп. Аринахыс Абри аҩыза агәаҟра ҳаԥсадгьыл аҟны Анцәа иҟаимҵааит. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аиҳабыра иҟоу иахьа. Шәусқәа шәнапы злаку абзиара аманы, агәырӷьара аманы, Аԥсны адгьыл анаџьалбеит, Швеицариа ҳәа аҩбатәи рҳәахьӡ рҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Ҳҿар ҳхәыҷқәа Анцәа ҳазшаз абзиара рзыҟаиҵааит. Аветеранцәа Аиааира ду амш 63 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит Аҟәа араион Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Виссарион Ҷыҭанаа. Ишәыдсныҳәалоит Аиааира амш дуӡӡа, маи 10, ҳабацәа, шәара иҟашәҵаз, адуцәа аиааира ижәгаз, абри зегьы ҳгәы иҭоуп, уахгьы-ҽынгьы убас рҳәон, ҳара иаҳбаз Анцәа ишәымырбааит рҳәон, аибашьра аганахьалоуп изысҳәо. Ҳаргьы убра ҳанҭагылеит 92 шықәса рзын. Иҳалымшозгьы, иҳалшозгьы зегь ҟаҵаны аиааира ҳгеит. Шәара шәоуп зегьы-зегь ҳзырбаз, шәара шәоуп зегь ҳзырҵаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа рпатриотизмра ҿырԥштә бзиан иаанхоит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 73 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь аҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа нап дыркын ашьыжь. Идырым асолдаҭ абаҟа иҿаԥхьа. Араҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьрақәа ҩба рветеранцәа, Аԥсны анапхгара, жәлар реизареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Сынтәа 73 шықәса ҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира амшныҳәа азгәарҭоижьҭеи. Ахақәиҭра аагара рхы ақәырҵеит миллионҩыла аруааи ауааԥсыреи. Аԥсадгьыл ахьчара зегьылоз рхыԥхьаӡараҿ имаҷҩымызт Аԥснынтәи ицаз аибашьцәагьы. Дара рахьтә иҟоуп хьыӡла-ԥшала аҩныҟа ихынҳәыз, убасгьы иҟоуп иҭахаз, зхабар ыҟамкәа ибжьаӡыз. Лариса Маанԥҳа Очамчыра араион Река ақыҭантәи Аҟәаҟа идырым асолдаҭ ибаҟахьы дааит, хабарда ибжьаӡызи иҭахази луацәа рфотосахьақәа лыманы. Арҭ зфотосахьақәа шәҟәы зусҭцәада? Ари саб иашьа иоуп, Ушьанг Маан, Очамчыра араион Река ақыҭа диит. Ари сан лашьа иоуп, Хашба Нури Мҭы-иԥа. Аибашьраан ари 18 шықәса ихыҵуан, ари 20 шықәса ихыҵуан. Абри разведчикс дыҟан 3 шықәса. Аибашьра еилгарц 7 мзы шагыз дҭахеит, граница Румыниа, Молдавиа. Убра джуп, книга почётагь дануп. Анаградақәагь имоуп, аха исзымԥшааит. Именной список ҳәа захьӡу аразведчикқәа рҟны ижәла ануп, карандашь ҟаԥшьыла ижәла иаҵшьуп. Ари хабарда дыбжьаӡит, сан лыԥсы анҭаз зехьынџьара илҩит, аха аҭак лмоуит, хабарда дыбжьаӡит ҳәа иааит, диит Ԥақәашь ақыҭа. Аиааира ду амш иазкыз аныҳәа мҩаԥысуан идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Иахьа арахь имҩахыҵыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара егьырҭ ашықәсқәа раан аасҭа акырӡа еиҳан. Избанзар, ақәыԥшцәагьы абыргцәагьы ирдыруеит аиааира агара ҵакыс иамоу. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьрақәа ҩба рветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Геннади Гагулиа, аруаа, ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи, аполитикатәи ауаажәларратәи еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Иахьа Аԥсны зегьы еиднакылон акы, маи 10 амшныҳәа. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник, с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы! День Победы! Порохом пропах! Это праздник! Это праздник! С сединою на висках! Это радость со слезами на глазах! Аиааира амш иазкыз аныҳәа аартуа, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ, аҵара аусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа илҳәеит, хашҭра шрықәым, 1945 шықәсқәа раан афашизм иаҿагылан иҭахази, зыԥсы ҭаны ихынҳәызи. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз, фырхаҵарыла иеибашьуаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, хабарда ибжьаӡыз, иара убас аибашьраҿы ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны, аибашьра ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵыз, ргәалашәара иазку минуҭктәи аҿымҭра. Есышықәса еиҳа-еиҳа еиҵахоит ҳара гәадурала зыхьҿырԥшыгас иҳамаз аибашьра аветеранцәа рхыԥхьаӡара. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, шәара шәахаанхеит Аԥсны иқәынхо ажәлар ашьаарҵәыра илазыргылаз ҳаамҭазтәи ақырҭуа-аԥсуа еибашьра. Ари аибашьрагьы қәнагала ишәхыжәгеит. Иҭабуп аиааиразы. Аԥсны анапхгара рыхьӡала аибашьра аветеранцәа дрыдныҳәалеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Мы тоже себя относим к поколению, которое 25 лет тому назад прошёл через горнило войны, Отечественной войны народа Абхазии. Война всегда приходит неожиданно, ломая человеческие судьбы. Но герои не мы. Герои те, кто был до нас. В войне, которая длилась долгие 5 лет, когда народы Советского Союза заплатили неимоверную сумму, положив на алтарь десятки и десятки миллионов жизней, тем самым вырвав победу. Небольшая Абхазия смогла мобилизовать и отправить на фронт порядка 55,5 тысяч бойцов, из которых, сложив голову, не вернулись к родным очагам 17 430 человек. Воины из Абхазии героически сражались повсеместно на всех фронтах, освобождали города и страны Европы. Победа возможна только мужеством отважных, героическим тылом, где женщины и подростки заменили мужей на производстве. История 9 мая — это символ безмерного подвига советского народа, как акт мира и свободы. Эту историю мы не вправе забывать. На истории, символах, обелисках строится и воспитывается патриотизм и дух народа в поколениях, любовь к родине. Гуляя по набережной с детьми в течение года, мы должны находить возможность возлагать цветы к памятнику неизвестного солдата, молиться за мир, воспитывать в поколениях благодарность за воинов, которые сложили голову за нашу свободу. Георгиевская лента — это наш символ благодарности за мир ветеранам. Все те, кто держит её в руках, либо на лацкане в преддверии праздника, либо во время его, свидетельствует о том, что мы помним, какой ценой она нам досталась. Преклоняя колено перед мужеством бессмертных, пожелаю нам всем мира и благоденствия, сил и мудрости. Дорогие ветераны, вы являетесь символом этой великой победы в лицах. Поздравляем вас с Великой Победой! С Великой Победой, народ Апсны! Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аԥсны аамҭала Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс иҟоу Иури Ясносакирски. Аибашьра ду аветеранцәа Аԥснытәи рхеилак аиҳабы Алиоша Шониа иҩызцәа дрыдныҳәалеит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, идуӡӡан иахьа еизынханы иҟоу аԥсуаа жәлары, ара ирҳәахьеит, са еиҭасҳәаӡом, Анцәа ҳазшаз абзиара ҟаиҵо, агәырӷьара ҟаиҵо, ҳаԥсадгьыл аԥсуаа жәлар ршьа-рԥа казҭәаз ҳаԥсадгьыл азыҳәаны иахьа имгьежьыз уахь иҟоу рыԥсы ҭынчзааит. Иахьа еизынхаз иҟоу ҭынчны Анцәа ҳазшаз агәабзиара риҭааит. Аринахыс абзиара ҳаԥсадгьыл аҟны Анцәа иҟаиҵааит, абзиарақәа ҳагымхааит иахьабалакгьы ҳаԥсадгьыл аҟны. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, аиҳабыра зегьы аӡәы дагымкәа апрезидент аԥхьа днаргыланы, апремиер иоума, апарламент аума, абзиарақәа Анцәа ирзыҟаиҵааит, абзиарақәа шәымазааит, иҭабуп. Аруаа рыхьӡала аныҳәа иалахәыз дрыдныҳәалеит акурсант Вадим Папцаа. Афырхацәа ԥсӡом, еснагь ҳгәалашәараҿы иҟоуп. Урҭ ирҭынхеит ахьӡ-аԥша. Урҭ иаадырԥшыз афырхаҵара еснагь ҳара ҳзы иҿырԥшыгоуп. Аиааира ду иазкыз аныҳәа аҟны убасгьы аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Аҟәатәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҳәа иазкыз амитинг анаҩс имҩаԥган атәылахьчара аминистрреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла арратә базақәеи рыруаа злахәыз аппарат. Традициак иаҩызахеит есышықәса лаҵарамза 9 рзы акциа «Ԥсра зқәым аполк» амҩаԥгара. Иҭахаз рҭынхацәа рфотосахьақәа ҳаракны ишьҭыхны, «Ԥсра зқәым аполк» иалагылан инеиуан хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра. Аибашьра ашьҭахь ҩнаҭацыԥхьаӡа иннажьит. Ҳакциа «Ԥсра зқәым аполк» иарҵабыргуеит зхы иамеигӡакәа аӷа иҿагылаз, аҭынчра аагара зхы ақәызҵаз ауаа хашҭра шрықәым. Адунеи ауаажәлар афашизм иацәызыхьчаз ргәалашәара ҳахдырра иазынхароуп наунагӡа. Абри сара сабду иоуп, ари иашьа еиҵбы иоуп. Дара рҭоурых даараӡа интерес змоу акоуп, избанзар раԥхьаӡа сабду иакәын аррахь инаԥхьаз, нас иашьа еиҵбы. Дара иахьыҟаз аӡәгьы акгьы издырӡомызт, аха ҽнак Белоруссиа адәқәа рҿы џьара аполк акыр ахьыршарҵоз, убра аӡәы ҿиҭит. Аԥсышәала сыхьӡ зҳәарыда, абра исыздыруа иҟада ҳәа игәы иаанагеит, аха данхьаԥш, иашьа еиҵбы иакәын. Нас акомандир иҳәеит аҩыџьагьы еицеибашьырц, 1943 шықәсанӡа еицын, аха сабду иоуп аибашьра аҟынтәи ихынҳәыз, иара иашьа дзыхнымҳәӡеит, иара инапала убра џьара дәаҟны дижит. Ари саб иоуп, уи аибашьра шықәсык аара деибашьхьан еиԥш аплен дақәшәеит. Џьамыӷәа цәгьа ихганы, аплен аҟынтәи дыбналан, Франциа иҟаз абри апартизанцәа рықәԥара далахәын Франциа. Нас усынтәи аибашьра анеилга ашьҭахь Аԥсныҟа дгьежьит. Ари акциа ауаа алшара рнаҭоит дара рҭаацәа рҭоурых агәалашәара, урҭ рабацәеи рабдуцәеи иаадырԥшыз афырхаҵара аиҭаҳәара. Сара сынтәа абри аныҳәа иаҳа гәахәара дула иаҳа исыдыскылоит, избанзар саб иеиԥш иҵегь аԥсуаа ыҟоуп, ишыжәдыруа, иреиҳаӡоу ахьӡ занашьаз, Совет Еидгыла афырхаҵа ҳәа, аха измауз. Ҵыԥх ашықәс азыҳәан ҳаиҳабыра ирыдыркылаз, нас, ақәҵара, ирыдыркылаз ақәҵарала, Аԥсны иреиҳау ахьӡ рырҭеит. Саб ихҵоуп уажәы Аԥсны афырхаҵа ҳәа. Уи са сзыҳәан даараӡа ҵак ду амоуп. Арҭ апатреҭқәа иаҳку ҳабду ипатреҭуп, Џьениа Шьаиб Џьгьариԥа, ари иашьа иоуп. Иакәа аплен дыҟан, Берлин дҭакын, нас далҵны дааит. Данааи, нас, усгьы игәырӷьаран, ҳаб иҳамҭан иааҳдыруеит, игәырӷьаран ичарахеит, аԥҳәыс дааигеит, ну, аҭаҳцәара далалеит. Ҳаб, ҳабду иашьа, нас, ҳабдуҵәҟьа Шьаиб, уи Баҭым ибаҩ уаантәи иаҳзааргеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, усҟан иаҳзеиԥшыз аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылеит Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи рацәаҩны. Иҟоуп иахьа уажәраанӡа хабарда ибжьаӡугьы. Бақаҭелиа Џьамфер Леурсан-иԥа аибашьра дыргаӡомызт, иара военни далгахьан, офицерын. Сабду дыԥсхьан, саб дхәыҷын, санду лымала дахьыҟаз аҟынтәи ихатә гәаԥхарала дцеит. Знык дырхәын, дааит. Аха ушьҭан аҳәса анырго еиҭа срыццома иҳәан, имукәа мчыла дцеит, дахьцаз хабарда дыбжьаӡит. Иахьа абыржәраанӡагьы ҳаздырӡом ихабар, иаҳҭахуп, саб иԥсы ҭоуп, сынтәа 90 шықәса ихыҵуеит Бақаҭелиа Колодиа. Ихылҵыз 11-ҩык ҳаҟоуп, ари ихылҵ димаӡам, ҳа ҳауп иҭынханы иҟоу. Са саб иԥсы ҭанаҵы исҭахуп абри, дыԥсызаргь, дыбзазаргьы, ихабар абрахь иҳаҳартә еиԥш. Саб иоуп, Ваниа Агрба Арзамеҭ-иԥа. Аибашьра фышықәса ихигеит, арра дшыҟаз аибашьра ихьӡеит, иара иԥсы ҭаны далҵит. Ари ҳабду иоуп. Сан џьара деибашьуан, иҷкәынцәа аҩыџьагьы анырга, иҷкәынцәа аибашьра ианца, абригьы иҷкәын иоуп. Ари хабарда дыбжьаӡит, иҷкәынцәа анца, иара сан џьара ҽыла аибашьра ахьыҟаз кавалериа далалан дцеит, дыхәны дааит. Ари Азиз Агрба. Азиз Агрба Керчь аибашьраҿы далаӡит, хабарда, 43-й год. Ари Арзамеҭ Агрба, Даҭа Данаҟаи-иԥа. Апортретқәеи урҭ рҭоурыхқәеи, арҭ афотосахьақәа ахьажәыз иахҟьаны џьара-џьара ихьҩежьаахеит. Дара ирнуп аиааира аагара зыбзоурахаз, уахи-ҽни афронт аҿы иҭахоз, афашистцәа итҟәаны иргоз, иахьа уажәраанӡагьы зхабар ыҟам аибашьцәа рхаҿсахьақәа. Еиҵагылоу абиԥарақәа ракәзар, ирдыруеит рабдуцәа, урҭ рабдуцәа знысыз аҭоурых. Дара гәыблыла урҭ афотосахьақәа ҳаракны ишьҭыхны, ԥсра зқәым аполк иалагыланы инеиуеит. Абду иашьа исахьоуп. Иара Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, 18 шықәса ракәын ихыҵуаз, нас хабарда дыбжьаӡит, уажәыгьы акгьы ҳаздырӡом дахьцаз, иԥсы ҭоу, дыԥсхьоу. Сабду иаб, Шьаликәа Џьапуа Кьарантыхә-иԥа, аибашьра ду далан, Берлин аҟынӡа днаӡеит. Кёнигсберг агара далахәын, ахәрақәа рацәаны иман, амедалқәа, аорденқәа ианашьан. Аибашьцәа рхаҿсахьақәа аҭоурых иамҵәахӡеит. Ԥсра зқәым аполк ҩаԥхьа иаҳгәаланаршәеит аиааира аагаразы шаҟаҩы рыԥсҭазаара ахҭнырҵаз. Урҭ рфырхаҵарақәа ҿырԥшыганы ишаанхо ҳабиԥарақәа рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааизакны амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатә иаҵаз агәалаҟазаара атәы ҳкорреспондентцәа анаҩстәи рынҵамҭаҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира есышықәса азгәарҭоит, идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Лаҵарамза 10 аҽны араҟа еизоит аибашьра амца иалҵыз афырхацәа, аветеранцәа. Урҭ ҭыԥк алхны аибашьра аԥхьатәи амш шыргәалашәо атәы еиҭарҳәон. Уи ацәахарамкәа, аруаа рыкрыфара акҿыҩра еиҿкаан. Изҭахыз зегьы ирыман алшара аруаҩ ифатә агьама абара. Сара исгәаԥхеит исфаз ақәашь. Агьама даара ибзиоуп. Ахәыҟаҵаҩ дахьӡомызт афатә ашара. Убриаҟара ирацәахеит аруаҩ ихәы агьама збар зҭаххаз ауаа. Зынӡа 300 ҿахра рҟынӡа рхиан, аха уи иадҵаалаз ауаа акырынтә еиҳахеит. Агьама даара ихауп. Аибашьраан уҩызазгьы лассы аибашьра аиааира ргон. Есышықәса абра ҳааны, абри аибашьратәи ақашь ҳазыхьӡу агьама ҳбоит. Аруаҩ иқашь ахьыршоз авараҟны аишәа рхиан. Арахь ааԥхьара змаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи атәыла аиҳабыреи аветеранцәеи аруаҩ ихәы агьама рбеит. Аныҳәатә гәалаҟазаара иацҵауа аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа ашәа хаак нарыгӡеит. Если в поход страна позовёт, за край наш родной мы все пойдём в священный бой, в священный бой. Минуҭқәак раԥхьа Иури Бганба ианшьа ифотосахьа кны ԥсра зқәым аполк далахәын. Саншьа иоуп. Дышмаҷыз абас аибашьра, нас, дыргеит. Хабарда дыбжьаӡт. 44 шықәсазы иааит, адунеи иԥсахт ҳәа, аха дахьжу егьи ҳакымзар ҳаздырӡом. Иахьатәи амш ҳажәлар Аԥсны иқәынхо инарыдкыланы адунеи ахьынӡанаӡааӡо ирыдысныҳәалоит аиааира амш, агәабзиара, агәамч, аизҳара. Аныҳәа еиднакылаз хәыҷи-дуи рфотосахьақәа еицҭырхуан иахьатәи амш гәаларшәагак аҳасабала ирзынхарц, убри иан иамхацәазгьы ҟалеит. Ари аныҳәа ҭаацәаныла иаҭааз рацәаҩуп. Иан цәа сиҳәо, аринахыс уаҳа агәырӷьарада ажәлар анцәа ирзааумган. Иҷыдан ҳаԥсуа жәлар игәырӷьо, иччо, икәашо, дара рыдгьыл, тәымуаҩы итәымкәа дара рымацара иаԥшәымацәан иҟауҵарц азы анцәа сиҳәо. Иахьа ҭаацәаныла ҳааит ҳара, Аҟәа ҳанхоит, ҳмоҭацәа ҳара зегьы. Иазгәаҳҭоит аныҳәа амш, маи 10. Аибашьра ҟамлааит, иҟалааит аԥсҭазаара бзиа, Аԥсынра иахьабалак адунеи зегьы ахьынаӡааӡо. Иҭабуп аиааира азыҳәан. Иахьатәи амш аветеранцәа рыдысныҳәалоит. Убасгьы лаҵарамза 10 аҽны, традициак аҳасабала ишьақәгылаз «Иҭабуп аиааиразы» захьӡу акциа хацыркын. Уи маланыҟәала аиԥхныҩлара акәын. Иара убас, идырым асолдаҭ ибаҟа иацәахарамкәа иааҭгылеит абыжьбатәи арратә база атехника. Аибашьыгатә машьынақәа ирықәгыланы рфотосахьақәа ҭырхуан ахәыҷқәа. Ажәакала, аиааира ду иадҳәаланы еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа аԥхарра рыҵаны имҩаԥысит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Очамчыра араион аҟынтәи иалахәыз рхыԥхьаӡара 14 нызқьҩык иреиҳауп. Урҭ рахьтә еибганы аибашьра иалҵит 11 800-ҩык. Убарҭ дреиуп иахьа 97 шықәса ирҭагылоу аветеран Леуарса Ашәба. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Леуарса Ашәба дынхоит Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан. Аибашьра иалагаанӡа иара аус иуан Тҟәарчалтәи арацәа аҵхырҭақәа руак аҿы. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы арра ирыԥхьеит иашьцәа еиҳабацәа ҩыџьа. Арацәа аҵхырҭаҿы аус зуаз, усҟан арра иргаӡомызт, аха 18 шықәса зхыҵуаз Леуарса хатәгәаԥхарала еибашьра дцеит. 1942 шықәса рзы иара дақәшәеит Новороссийск ақалақь аҿы игылаз асовет архәҭақәа руак. Иара аилазаараҿы дрылахәын ажәыларақәеи аоперациақәеи жәпакы. Аветеран урҭ амш хьанҭақәа игәаларшәо иазгәеиҭоит усҟан аибашьцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәаӷьреи. Аибашьра зегьы аҿар хәыҷқәа ҳауп инарга. Акомандующий команда ҟаиҵеит, шәжәыл абас ҳәа. Арахь шхароуп, арахь абна кажьуп, узницаӡом. Абас аҵа дук кажьын, ас схы анхаскла, агәақьҳәа иқәлан иаауеит немеццәа. Ирацәаҩын. Сара пулемиотчикын. Иаасырхиан, искеит ачала аиԥш. Акомандир рота дыҩн дааит, итапанча ҭыхны икуп. Узхыси, иҳәеит. Арахь уԥшы, сҳәан. Оои, медалк узызҩит, иҳәеит, иахьӡ схашҭит. Медаль сҭахума ҳәа ԥҵәеит. Второй сирҭеит, адиск сиҭеит. Вообще иҽеиӡоит, дзымцаӡеит. Ахԥатәи адиска иансиркуаз ахы иқәшәеит. Второй номер, Ҷымкәатаӡе Грышьа Далакир-иԥа, Орџьоникиӡетәи. Уи далгеит. Аха ухы уиахар ауама? Сымҩахаӡеит. Нас убыс, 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 убыс ахьынӡазцоз. Абас. 1943 шықәса рзы Леуарса Ашәба ажәыларақәа руак аҿы ахәра ӷәӷәа иоуит. Иара ихәышәтәразы Ермантәылаҟа ддәықәҵан. Араҟа акыраамҭа игәабзиара шьақәдыргылон, аха ахәышәтәырҭа ашьҭахь Леуарса ҩаԥхьа деибашьыртә еиԥш дзыҟамлеит. Аибашьра ашьҭахь аҭынч ԥсҭазаараҿы Леуарса Ашәба акыр шықәса аус иуан ақыҭантәи аколнхараҿы. Иԥшәмеи иареи ирааӡеит фҩык ахшара, ирымоуп амаҭацәа. Есышықәса Аиааира амшныҳәазы аҭаацәара ду еизоит Џьгьарда ақыҭан. Ҳәара аҭахума, 97 шықәса зхыҵуа аибашьра ду аветеран изы акыр игәы шьҭыхгоуп имаҭацәеи урҭ рыхшареи изыҟарҵо адныҳәаларақәа. Иҟалап иара изы уи еиҳау ҳамҭа ыҟамзаргьы. Нас изеиӷьаҳшьап ҳаргьы аветеран агәабзиареи ақәранҵыра рацәеи. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аамҭа цацыԥхьаӡа рхыԥхьаӡара есааира имаҷхоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа. Тҟәарчал араион аҿы инхоит хҩык. Ипполит Зыхәбаиа урҭ дыруаӡәкуп. Аибашьра адәаҿы агәымшәареи афырхаҵареи инарываргыланы, ауаҩы ирыцҳашьара аадырԥшуан аибашьцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Ипполит Зыхәбаиа, аибашьра адәаҿы зыԥсы еиқәирхаз маҷым. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа инаркны Ипполит иҭаацәара аҟынтәи афронт ахь дцеит иашьеиҳабы Ардашьыл Зыхәбаиа. Иахьа уажәраанӡа уи хабарда ибжьаӡыз дырхыԥхьаӡалоуп. Ипполит Зыхәбаиа 98 шықәса дырҭоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалагаз 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Диит 1921 шықәсазы Тҟәарчал араион Оқәым ақыҭан. Ақыҭаҿы абжьаратәи ашкол даналга ашьҭахь Тҟәарчал ашахтаҟны аус иуан. Иҭаацәараҿы ирызҳауан ԥшьҩык арԥарцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Аибашьра адәаҿы иҳацеибашьуан еиуеиԥшымыз амилаҭқәа. Ҳарҭ зегьы ҳаззықәԥоз, ҳашьҭахьҟа инҳажьыз ҳауаажәлар аҭынч ԥсҭазаара рзаагара акәын. Раԥхьатәи ажәылара сызлахәыз Сталинград амҵан акәын. Уи ажәылара атәы ибзиан исгәалашәоит. Ҳакәша-мыкәша амца акуан, иԥжәозар тҟәацгақәа адгьыл дырҵысуан, игәалашәоит аветеран. Сталинград ақалақь аҟны иҟаз ажәылара анаҩс Ипполит Диамод-иԥа далахәын Киев ахақәиҭтәра иазкыз ажәылара. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы аруаа ҳазлеибашьуаз атехника ԥсыҽын, аӷа иакәзар бџьарла деиқәных дыҟан, азгәеиҭоит аибашьҩы. Я был третий танковой армии, третий танковой, танковой часть. Перешли уже Германию, дошли до швейцарской границы. Я был ранен тогда, вот руки разбили. Иара ицеибашьуаз иаҳзеиҭарҳәон, аибашьра ацәаҳәаҿы гәымшәарыла ихы шааирԥшуаз, рҳәоит Ипполит иӡӷабцәа. Аибашьра ашьҭахь изныкымкәа иаҳҭаахьан аибашьра адәы аҟынтәи иалигаз, зыԥсы еиқәирхаз аибашьцәа. 1943 шықәса инаркны, 1945 шықәсанӡа Иполит Зыхәбаиа деибашьуан Германиа, Зегенбург, Бернбург, иара убас Гамбург уҳәа ақалақьқәа рҟны. Аветеран иблақәа ирхубаалоит урҭ ашықәсқәа ирыцыз ахьаа. Аибашьра адәы аҟны иоуз ахәрақәа рышьҭа аанрыжьит. Киев аҭарцәраан ишьапы ахы аахеит, уи ахәра иахьа уажәраанӡагьы ахы инардыруеит. Меня в Киеве ранил. Пришёл сюда, до Днепр, речка. Не могу сюда переходить. Мне ноги ранены, здесь сяду, снаряд падает сюда и убивает. Я начал по-пластунски ходить. По-пластунски. Утром начали, вечером уже дошёл, где был переправа. Ашьаарҵәыра, амлакра, ахьҭакра зхызгахьоу аветеран аамҭа кыр шыҵхьоугьы, урҭ игәалашәараҟны иҟоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду шеилгаз аветеран Иполит Диамод-иԥа иаҳаит агоспиталь аҟны дшышьҭаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга, Иполит аҭаацәара далалеит. Ақыҭараҿы аџьаус нап аиркит. 9 мая у нас самый большой праздник, потому что отец его любит, этот праздник, и мы тоже очень любим. И каждый год стараемся приезжать вот к отцу и поздравить этот праздник ему. Сынтәа Иполит Диамод-иԥа 98 шықәса дырҭысуеит, имоуп ааҩык ахшара, 16-ҩык амаҭацәа драбдоуп. Асмаҭ Шьакаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысит ҳтәыла зегьы аҟны. Иахьа Аԥсны ақалақьқәа, араионқәа, ақыҭақәа рҿы иргәаладыршәон аибашьра афырхацәа, ирыдныҳәалон зыԥсҭоу аветеранцәа. Гагра ақалақь аҿы Аиааира ду аныҳәа рхы аладырхәит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Уажәы ишәыдаагалоит аныҳәа шымҩаԥысыз иазкны Гагратәи ателехәаԥшра аҟынтәи иаҳзааирҭаз анҵамҭа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 73 шықәса ахыҵра инамадан, иахьа Гагра ақалақь «Идырам асолдат» ибаҟа аҿаԥхьа имҩаԥган ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵара ацеремониа. Уи рхы аладырхәит Гагра араион ахадара, еиуеиԥшым аусбарҭақәеи анаплакқәеи рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа. Ари аныҳәахь иааԥхьан иара Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәагьы. Бзиара жәбааит, бзиара шәықәзааит, аԥсуа ажәлар, аветеранцәа, ишәыдысныҳәалоит Аиааира амш. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, акыр иаԥсоу ҳветеранцәа, гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәалоит иахьатәи Аиааира ду амш, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы ҳажәлар иргаз аиааира. Иахьа Гагра араион иазгәаҳҭоит ари амш ныҳәа. Ари амш ныҳәа егьа шықәса ҵыргьы хашҭра ақәым. Ҳабацәа, ҳабдуцәа иаадырԥшыз афырхаҵара, агәымшәара, еиҵагылаз аҿар ҿырԥшыгас ишьҭыхны ҳаԥсадгьыл Аԥсны ҳхьчеит. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, доусы шәыԥсҭазаара беиазааит, илахҿыху, исахьарку ахҭысқәа рыла. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан лаҵарамза 8, 9 рзы имҩаԥысит аҽырыҩрақәа, араион аԥхьахәтәы ҭыԥ азы аицлабрақәа. Уи иалахәын быжь-қыҭак рҟынтәи аҽыбӷаҟазацәа. Очамчыра аныҳәа ду иазкны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рыҽрыладырхәырц инеиуан ҭаацәала. Егьырҭ араионқәа рҟны еиԥш, уаҟагьы имҩаԥган Аиааира ду иазкыз аныҳәатә митинг, иара убас «Ԥсра зқәым аполк» аныҟәара. 8 инаркны Очамчыра ақалақь аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз афырхацәа рыхьӡ ала игылоу абаҟаҿы ауаа рацәан. Араион анапхгара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа арахь иааит 73 шықәса раԥхьа игаз аиааира зхы ақәызҵаз ргәаларшәара аҿаԥхьа ихырхәарц азы. Имҩаԥган 500-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра злахәыз амитинг, еиҿкаан ԥсра зқәым аполк аныҟәара. Зықьҩыла аибашьраҟынтә ихынҳәыз рахьтә Очамчыра араион аҟны сынтәатәи аныҳәа иаԥылаз ҩыџьа роуп, аветеранцәа Леуарса Ашәбеи Акоп Дашьиани ргәамбзиара иахҟьаны амитинг ахь изымааит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы игоу аиааира. 73 шықәса раԥхьа Асовет Еидгыла иқәынхо ажәлар зегьы реиԥш, Аԥснытәи аҵеицәа, агәымшәақәа фырхаҵарыла анемец фашист иҿагылеит. Наӡаӡа, рыхьӡ кашәара ақәымкәа, ҳҭоурых аҿы иаанхоит. Усҟан Тҟәарчалгьы Очамчырагьы еидын раионкны иҟан, хатәгәаԥхарыла ицеит 11 800-ҩык рҟынӡа. Убарҭ рахь иҭахеит 4007-ҩык аибашьцәа, хабарда ибжьаӡит 1807-ҩык, рыԥсы ҭаны иаҳзыгьежьит 5117-ҩык. Иара араион злахәыҷыз ала, 11 000-ҩык ахьцаз иахьа абарҭ рҟынтәи ҩыџьа заҵәык иаҳҭахар, абарҭ Анцәа ишәыгымхааит. Амитинг анаҩс аныҳәа иалахәыз аибашьра ду иазку акинофильмқәа дырбан Очамчыратәи акультуратә хан аҿы. Иҳәатәуп Аиааира ду амшныҳәа Очамчыра араион ақыҭақәа рҿгьы ишазгәарҭоз. Тамшь ақыҭан аибашьцәа афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны имҩаԥган амитинг. Анаҩс Аиааира амшныҳәа аҳаҭыр азы ашьапылампыл азы ахәмарра мҩаԥыргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахәрақәа зауз аибашьцәа рыла ишьақәгылоу акоманда ахаҭарнакцәа. Алиас Корсаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амшныҳәа Тҟәарчал иалагеит ахәыҷқәа рсахьақәа рконкурси маланыҟәала аиԥхныҩлареи рыла. Анаҩс имҩаԥган ахәыҷтәы ансамбльқәа злахәыз аконцерт. Ақалақьуаа рзы еиҿкаан аруаа ркрыфара, иара убас акультура аҩны аҿаԥхьа имҩаԥган арра спорт хәмарра «Аиааира». Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал Аиааира амш хыркәшан аныҳәатә фейерверк ала. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду афырхацәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы Гал имҩаԥган акциа «Аԥсра зқәым аполки» ашҭа хадаҟны амитинги. Анаҩс ашкол хәыҷқәа злахәыз аспорттә еицлабрақәа мҩаԥысит. Лаҵарамза 10 аҳаҭыр азы еиҿкаан аконцерт. Ақәгыларақәа мҩаԥыргеит Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа. Аныҳәа иалахәыз зегьы рзы еиҿкаан аруаа адәаҿтәи рыкрыфара. Аиааира амш иадҳәалан ирацәан Аԥсны еиҿкааз ауснагӡатәқәа. Аҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥган асахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа, аныҳәатә мшы хыркәшан аконцерт ала. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 73 шықәса аҵра инамаданы ақалақьуааи уи асасцәеи рзы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ируакын ацәыргақәҵа. Аҟәатәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа еиуеиԥшым атематикақәа рыла иҭырхыз 20 сахьа цәырган. Амшын аԥшаҳәаҿы аколоннада азааигәара имҩасуаз зегьы аҭыхымҭақәа ирыхәаԥшыртә алшара рыман. Урҭ ҭызхыз ахәыҷқәа ракәзар, рцәыргақәҵа ахәаԥшцәа ахьаҭаауаз ргәы ҟанаҵон. Иахьатәи ҳцәыргақәҵа есышықәса абас ицәырҳго аусумҭақәа роуп. Иҳамоу аусумҭақәа цәырганы ауаа ирбартә, иахьатәи амш абра иахьа инеиас-ааиасуа зегьы ирбар рылшоит ахәыҷқәа русумҭақәа. Аныҳәатә уснагӡатәқәа хнаркәшеит аҳәынҭқарратә драматеатр аҿаԥхьа имҩаԥгаз аконцерт. Уи еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа. Аконцерт аҿы инарыгӡон аибашьра иалиааз ашәақәа. Иахьа ҳтәылауаа зегьы иргәаладыршәон Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа иаадырԥшыз агәымшәара. Аиааира амш иахьымӡаз афырхацәа ргәаларшәара иааиуа абиԥарақәа рызнагара зегьы ҳуалуп. Маки, маки, красные маки, горькая память земли. Неужели вам снятся атаки? Неужели вам снятся атаки тех, кто с этих холмов не пришли? Дениза Гергиаԥҳа, Тимур Гәыгәхьиев, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 12-17, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын ӡыкәандара 17 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.